descobri um dia que o amor vence as barreiras. Komente ba nia mate Claudia mai iha ne'e, maibé haree ba tempu, ba tempu katak inan-aman sira mós, labarik sira mós barak ami atu dadaun, maka ami hadi'a fali eskola, agora dadaun haree iha ne'e. Eskola ne'e agora to'o SD tiha ona kelas 2. Ami primeiru, ami hala'o lai ami-nia fundus uitoan-uitoan, depois husi fundasaun sira mak mai, ho inan-aman sira suporta barak loos, ema mós barak ajuda ami, hadi'a fuan ka, hanoin ka, buat ne'ebé mak presiza atu hala'o tiha eskola agora daudaun iha ne'e. Eskola ne'e agora to'o, ita hanoin ba oin, ba futuru, nasaun ida-ne'e mós, maibé ita tenke mós ajuda malu, suporta malu. Ne'e duni, atu hala'o di'ak mós agora halo tiha ona APP. APP maka katak nu'udar tulun ba malu, husi inan-aman ba eskola, eskola ba inan-aman sira, no mós atu kolabora ita hotu nia servisu hamutuk iha eskola ida-ne'e. Sira-ne'e mak ita-nia mestra, mestre, hamutuk ho ami iha ne'e, atu halibur labarik, hanorin labarik ba oin, mós ba ida halimar de'it maibé atu nune'e bele hanoin didi'ak, aprende didi'ak ba ita-nia futuru, ita-nia nasaun Timor-Leste, ita-nia bai doben ne'e. Obrigada. Iha pré-eskolár no ensinu báziku. Pré-eskolár, iha ne'e ami profesora hamutuk na'in-lima, ho madre rua, ho ami diretora. No ensinu báziku mós iha na'in-tolu, mestre ida no profesór, no mestra rua. Ne'ebé ami hamutuk iha ne'e hala'o ami-nia aprendizajen. No bainhira ami halo ami-nia aprendizajen, la sees husi kurríkulu ne'ebé trasa husi edukasaun. No iha ne'ebá ami tenke tuir planu sesaun ne'ebé maka preparadu tiha ona. No iha ne'ebá, ba períodu ida ami tenke uza planu períodu, segundu períodu mós nune'e nafatin. Jadi ami-nia aprendizajen loroloron, ami la sees husi planu ne'ebé maka trasa husi Ministériu da Edukasaun. Ne'ebé maka ami loroloron halo. Maibé ami mós iha kuandu tempu sesta, ami iha jinástika. Iha bainhira jinástika hotu ami halo jogu. Bainhira com jogu hotu, to'o tempu ami rekreiu, rekreiu hotu, tama fali ami atividade seluk ne'ebé mak halo la sees husi planu ne'ebé maka trasa husi edukasaun. Ami sente malu. Depois bainhira com to'o anu letivu ka ikus, ami sempre agora ami komesa ensaiu ona sira atu oinsá kona-ba graduasaun sira ne'ebé grupu B nian. Agora ami komesa ensaiu ona sira kona-ba dansa, kona-ba múzika, bainhira poezia, depois iha ne'e kuandu selebra, labarik sira maka ida-idak kanta, sira maka ida-idak resta orasaun, depois salmu mós ami hakarak atu halo sira tinan ida-ne'e, halo sira kanta ninia salmu rete, maibé atu ninia solu, depois maka profesora maka halo. Ida-ne'e maka ami hakarak halo. Depois tinan ida ba ida, depois ami hanorin. Primeiru períodu, ami sempre ho Tetun. Segundu períodu, kaer malu ona Tetun ho portugés, maibé portugés ne'e presiza vokabuláriu. La'ós de'it portugés atu hanorin la iha. Maibé ba terseiru períodu, ami kaer de'it ona ho portugés tomak hotu. Maibé iha uitoan, de'it uitoan, uitoan kaer. Hanesan, por ezemplu, dadeer ami reza, ne'e ami kanta ho dehan katak Em nome do Pai, maibé ho kanta. Depois reza Ave Maria, depois Glória. Bainhira kuandu atu lansa mós ami orasaun espontánea, orasaun espontánea ne'ebé ami hanorin ba sira, até sira reza rasik, halo sira-nia orasaun ida-ne'e. Ó grande Vicente, espelho do meu Senhor. Seu nome Vicente, Vicente de Paulo, exemplo de humildade e amor. Eu te seguirei enquanto vida tiver. Ó grande Vicente, espelho do meu Senhor. Minha paz. apaixonei por aquele olhar à primeira vista. A caridade, o amor aos pobres foi a maior lição que nos deixou. Olhar humano, olhar sincero, olhar profundo que se espalhou por todo o mundo. Seu nome Vicente, Vicente de Paulo, exemplo de humildade e amor. Eu te seguirei enquanto vida tiver, ó grande Vicente, espelho do meu Senhor. Mai mós ita-boot ne'ebé ba sira hotu, no mós ba Vicente de Paulo, exemplo de humildade e amor. Eu te seguirei. Glória Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristus nia grasa, Maromak Padre nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu hela ho imi. Inan-aman, maun-alin feton sira. Espelho do meu ser. Sou olhar humano, olhar sincero, olhar profundo que se espalhou por todo o mundo. Na'i ami-nia Maromak, ho laran-luak ita haraik kmanek fiar nian ba ita povu hotu-hotu. Exemplo de humildade e amor. Ulun sira, eu te seguirei enquanto vida tiver. Ó grande Vicente, espelho do meu Senhor. Seu nome Vicente, Vicente de Paulo, exemplo de humildade e amor. Eu te seguirei enquanto vida tiver. Ó grande Vicente, espelho do Senhor. Ne'e duni, ema ne'ebé rona ha'u-nia liafuan hirak-ne'e hodi moris tuir, nia hanesan ema matenek ne'ebé harii nia uma iha fatuk leten. Udan tau, mota tun, anin huu hasoru uma ne'e, maibé uma la monu, basá hamriik iha fatuk leten. Labarik sira di'ak ka lae? Inan-aman sira di'ak ka lae? Agora, made sira harii ona gedung sekolah boot andar tolu tan, ne'e bersaing ona ho Timor Plaza leten ne'e. Mós hotu-hotu kontente. Inan-aman moris, tanba ita mós respeitu sira-nia tempu, sira-nia idade ida-ne'e. Made sira. Saida? Iha fatuk leten ne'e sinál katak uma sekolah ida-ne'e otomatis nia matenek. Maibé ema matenek belum tentu nia. Tan ne'e objetivu husi sekolah ne'e saida? Objetivu husi sekolah ne'e atu sai ema di'ak. Sei obrigadu ba mestra-mestre sira. Tanba sira, mestra-mestre sira fó de'it sira-nia tempu, fó sira-nia an tomak atu eduka ita-boot sira-nia oan sira. Di'ak iha sira-nia moris, vokasaun no Maromak la fatin hamutuk sira-nia servisu loron-loron nian. Ita haruka. Atu Maromak haraik nafatin matenek moris. nian.